אין די פרשה די וואך, אין פרשת קדושים, שטייט אין פסוק דבר אל בן כל עדת בני ישראל, זאגט צו גאנץ כלל ישראל ואמרת אליהם קדושים תהיו. ס'איז די הייליגע כתב סופר, די אייבערשטער מאנט פון each and every one, פון יעדע איד מאנט ער equally אונז זאל מען זיין הייליג. און אמאל קען ארויף בליצן אין קאפ אריין, ווי קען די אייבערשטער פארלאנגען פון אונז אלע די זעלבע, אונז זעמיר אלע דען די זעלבע? מילא, קדושים, ווער דארף זיין הייליג? א רבי'שע אייניקל האט זכות אבות וואס העלפט אים צו, האט צוגעזען ביי די עלטערן ווי מען דארף זיך אויפפירן הייליג, okay זיי דארפן זיין קדושים, אבער איינער וואס קומט פון פשוט'ע אידן, וואס וויל מען פון מיר? איך קען, קען מען דען זיין אזוי הייליג? זאגט די פסוק חס ושלום, נאר יעדע איינער פון כלל ישראל דארף זיך אויפפירן הייליג, פארוואס? אונז ווייסן דאך ס'איז דא שלושה שותפים באדם, טאטע מאמע מיט די אייבערשטער, אבער די אייבערשטער איז די עיקר שותף צווישן זיי, אונז ווייסן די famous רבינו תם, די רבינו תם גייט מיט א מהלך אז ס'איז ג' שותפים באדם אבער די אייבערשטער איז 50% און each פון די עלטערן איז נאר twenty five twenty five, על כל פנים די אייבערשטער איז די עיקר, וויאזוי ווייסט מען די אייבערשטער איז די עיקר? ווייל שטייט איש אמו ואביו תיראו, און מיט דעם אלעם שטייט מ'זאל טאקע מורא האבן פון די עלטערן, אבער אויב די עלטערן זאגן מ'זאל מחלל שבת זיין, ושבתותי תשמורו, היט שבת, הער זיי נישט צו ווייל אלע אלע זענען מחיוב אין די אייבערשטער'ס כבוד. זעהן מיר אז די חלק פון די עלטערן איז בטל צו די אייבערשטער, די עיקר איז די אייבערשטער, ממילא איז אלעס בטל צו די אייבערשטער, אויב איז השם זייער גוט, די אייבערשטער זאגט אן פון יעדע איינער, מכל עדת בני ישראל, פון יעדע איינער, קדושים וטהורים תהיו, ווייל לגבי די חלק פון די אייבערשטער זענען מיר אלע גלייך, די אייבערשטער טאקע העלפן מען זאל live up to this requirement, מען זאל זיין קדושים וטהורים, on that note thank you for listening, have a wonderful evening.